Water is one of the most important substances on Earth. Without it, there would be no life on the planet. And the quality of water is directly linked to the quality of our lives. However, human activity, especially urbanization, is the main cause of pollution, and it's threatening the balance of this natural ecosystem. It's become a global concern as water quality degradation translates directly into environmental, social, and economic problems. In Thailand, communities are becoming empowered and taking the initiative to preserve and improve the natural ecosystem that they've lived in harmony with for centuries. And to support these communities, the Metropolitan Waterworks Authority has partnered with the United Nations Development Program in Thailand under the Water for People Partnership Small Grants Program. Based on the principle, small communities, mighty thoughts, this is a partnership between the National Waterworks Authority and UNDP, and it's based on an already existing Global Environment Facility Small Grants Program. We do serve as a one-stop service center in support of communities that address national water resource conservation. Through those projects, we do support sustainable livelihoods, and so far we've been working in some 25 communities. Since 2011, 25 communities along the watershed areas of the Chao Phraya Mekong River have received seed funding and technical support and have made a positive impact on the local environment. The effort for clean water for Bangkok actually starts upriver, some 220 kilometers away from the city. Here in the Srinacarin National Park is the Mekong River Basin. Among the 25 main river basins in Thailand, this basin has some of the most abundant water resources. It's a key water supply for the city of Bangkok, with forests covering more than 55% of the total basin area. This delicate ecosystem has a direct impact on millions of people. Conservation efforts are needed to keep this delicate ecosystem intact. Around 145 families reside in the National State Park. They earn their living through agricultural practice and the provisions of the forest. The Western Forest Authority works closely with these villagers in planning conservation efforts. This co-management approach involves the residents directly in making decisions and encourages their participation in conservation activities. การที่เข้ามาร่วมกับชุมชนตรงนี้นะครับเพื่อการปลูกจิตเป็นการปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้นะครับทั้งกับทางเจ้าหน้าที่มีบุคลากรน้อยเราได้ทางชุมชนนะครับมีการส่วนร่วมเป็นหูเป็นตาให้ทางเจ้าหน้าที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ The local committees, in collaboration with the Western Forest Authority, implement various conservation plans and activities. As co-managers, they've already planted around 5,000 native seedlings. They also hold trainings and youth camps on topics related to conservation. ประเด็นปัญหาหลักที่นี่พี่คิดว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งเนาะคือทรัพยากรเนี่ยมันหมดลงเรื่อยๆทั้งป่าไม้และสัตว์ป่าถึงการล่าสัตว์แล้วก็ตัดไม้ทีนี้มันกระทบไปสู่เรื่องน้ำเนี่ยมันเป็นปัญหารวมแล้วนะครับซึ่งมันไม่สามารถแก้ไขได้อย่างง่ายด้วยการดูแลป่าโดยชุมชนอย่างเดียวนะครับก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ด้วยเราก็เลยต้องหากระบวนการในการทำงานร่วมกันระหว่างชุมชนกับเจ้าหน้าที่นะครับ One of the most successful activities has been routinely holding smart patrols, where villagers join forest officials in patrolling the designated protected forest area. These routine patrols have seen a reduction in forest fires, illegal logging, and a decrease in wildlife poaching. ที่เรามาลาดตระเวนในครั้งนี้เพื่อเป็นการดูแลอนุรักษ์พื้นป่าของในชุมชนของเราในพื้นตรงจุดนี้นอกจากเราดูแลพื้นป่าให้กับชุมชนแล้วเราก็ยังดูแลพื้นป่าพื้นนี้ให้กับคนทั้งประเทศและก็คนทั้งโลก Lard Sirwai
is a suburban community situated east of the Chao Phraya River in Pathum Thani province. Throughout Bangkok, an extensive canal ecosystem exists. However, it's continuously under stress due to the impacts of urbanization. Here in Large Sawai, the canal ecosystem circulates the water to and from the river for agricultural purposes and to some extent, household use. Several families live along these canals, with much of their household waste being emptied into the local water system. The excessive nutrient runoff has changed the natural habitat. Hyacinth, a weed, has taken over the canals, cutting down on water circulation, which in turn causes pollution. วันหนึ่งผมเดินมาที่คลองเห็นพี่สำแลกำลังดึงผักตบชวาออกจากคลองก็เลยมีแนวความคิดว่าน่าจะทำผักตบชวาเป็นไบโอแก๊สใช้สำหรับครัวเรือนก็เลยตั้งใจกันทำนะครับจนครั้งแรกที่ทำเนี่ยประสบความล้มเหลวแต่ปัจจุบันได้มีการปรับปรุงแก้ไขจนสามารถใช้งานได้สมบูรณ์ครับ The biogas system works by filling a quarter of the drum first with animal manure, then filled with bio-kitchen waste and chopped hyacinth leaves. It's then covered and left for 2 to 3 weeks. This biogas system not only helps to reduce excessive pollution and builds community capacity, but also cuts down on household expenditures. คือผมเอาไบโอแก๊สเนี่ยมาทำปรุงอาหารซึ่งมันช่วยลดค่าใช้จ่ายไปได้ 50% ผมก็ว่ามันก็ดีนะที่เอาผักตบชวาในคลองมามันยังช่วยลดมลภาวะได้อีกในคลองได้อีกครับ ไบโอแก๊สจากผักตบชวาเนี่ยน่าจะเป็นการจัดการคุณภาพน้ำที่มีความยั่งยืนและผมคิดว่าองค์ความรู้ตัวนี้เองเนี่ยน่าจะมีการขยายผลไปกับชุมชนอื่นๆที่มีปัญหาเรื่องน้ำเสียนะครับในอนาคตครับผม The project also set up water quality test centers around the district. People in the community regularly take turns to monitor the water quality and post the results. This allows everyone to participate in the activity and take ownership of the improvements their efforts have made in their own community. เนื่องจากลำคลองของพวกเราทุกวันนี้มีสภาพเสื่อมโทรมทุกวันจึงอยากมีส่วนร่วมในการรักษาลำคลองของเราให้ดีขึ้นโดยมีส่วนร่วมกับโครงการรวมใจรักน้ำและมีชาวบ้านเข้ามาส่วนร่วมด้วยเพื่อบำรุงรักษาลำคลองของเราเนี่ยให้ดีที่สุด And Nonchok, the Sansep Canal, plays a vital role in the lives of the people living along its banks. The severe floods of 2011 inspired these residents to take action to preserve the water quality of their local canals. คลองแสนแสบเป็นเหมือนชีวิตของคนหนองจอกทุกคนครัวเรือนที่อยู่ติดคลองแสนแสบใช้ประโยชน์มากมายจากน้ำในคลองแสนแสบเป็นต้นว่าการซักผ้าตักน้ำไปรดต้นไม้ล้างจานแต่เมื่อมีชุมชนต่างๆเนี่ยมาอยู่กันมากมายเนี่ยทำให้คลองแสนแสบเกิดมลภาวะเป็นพิษพวกเราจึงต้องหาวิธีที่จะทำให้คลองแสนแสบนี่ใสสะอาดตลอดไป To ensure sustainability of the use of water and preserve the natural ecosystem, the residents established a community learning center. This center allows them to share their knowledge and good intentions for conservation of the local canal. With the community center, they can reach a wider audience and have a focal point where activities can be held. Every afternoon, children from the surrounding neighborhoods gather at the center. They learn about social issues, such as the importance of the environment and the need to conserve the canal and the natural surroundings. By teaching the children at such a young age, the children will grow up with a better appreciation for nature and will continue the conservation efforts for years to come. They take what they learn at the center and carry out activities based on the theme of conservation. One such activity the children take place in is routine trash cleanup of the canal. แต่ก่อนหนูไม่เคยรู้เลยว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมเขาทำกันยังไงแต่ตอนนี้หนูได้รู้แล้วว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นการไม่ทิ้งขยะลงในคลองแสนแสบและแยกขยะบริเวณบ้านค่ะเราได้จัดกิจกรรมชุมชนของเราเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทั้งเด็กและผู้ใหญ่ให้ช่วยกันรักษาความสะอาดของคลองแสนแสบแล้วก็เพื่อเราจะได้ใช้น้ำ
ในคลองแสนแสบปลูกผักอินทรีย์เช่นผักบุ้งและผักสวนครัวต่างๆค่ะ All of these activities bring the community closer together through capacity building activities around the theme of conservation. To date, some 182 households along a 3-kilometer stretch of the canal take place in these activities. Not only does the community appreciate the need for a cleaner environment, but they also learn the necessity to give back to the ecosystem that they've been living in harmony with for several years. เพราะเราได้รับการสนับสนุนจากโครงการรวมใจรักน้ำจึงทำให้เรามีศูนย์เรียนรู้ และสอนให้เด็กรักษาคลองแสนแสบการรักษาธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งเราควรจะต้องทำเพราะธรรมชาติให้อะไรดีๆกับเรามากมาย Bang Krasab in the district of Papardang, also known as the Green Lung of Bangkok, is located across the river from the busy Sathorn district of Bangkok. It's a lush and peaceful area with a thriving ecosystem. However, urbanization has put increasing pressure on the local environment. Over the years, the residents have witnessed the changes of their surrounding environment due to the encroaching urbanization. ผมเป็นคนเกิดที่นี่ย้ายกลับมาเมื่อ20 กว่าปีก่อนข้างบ้านมีหิ่งห้อยระยิบระยับโดยตัวเองเนี่ยเป็นคนถ่ายภาพสมัครเล่นผมมีความสุขมากกับการได้ถ่ายภาพหิ่งห้อยแต่อยู่มาระยะหนึ่งหิ่งห้อยก็ค่อยๆน้อยลงแล้วก็หายไปในที่สุดก็เริ่มรู้สึกว่าต้องมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในระบบนิเวศรอบบ้านเพราะว่าหิ่งห้อยมีความอ่อนไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ สิ่งที่เรามองเห็นเลยอย่างแรกเลยคือเรื่องของคุณภาพน้ำที่มันเสียหายนะคะของพื้นที่เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะปรับปรุงคุณภาพน้ำให้กลับมาคืนสู่สภาพเดิมนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องการรักษาระบบนิเวศของหิ่งห้อยเอาไว้ด้วยสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วเราก็ได้ทำเลยก็คือเรื่องของการติดตั้งถังบำบัดไขมันในครัวเรือนซึ่งเป็นจุดแรกในการที่จะช่วยกำจัดสิ่งปฏิกูลที่จะลงไปในแหล่งน้ำซึ่งสามารถทำให้คุณภาพของน้ำกลับมาดีได้ค่ะ The waste filter tanks are an innovative method to reduce the amount of pollution being released into the local environment. The filter system separates the grease and other excessive household wastes before the drainage water is released back into the local canal. Before the installation of the waste filter tank, all this waste was released directly into the canals. Some of the waste is put aside and used for compost, while the filtered grease is recycled and used to make organic soap. Reusing the grease to make soap further reduces the amount of chemicals entering the canals, because there's less daily use of commercial soaps and detergents. หลังจากที่เราได้ติดตั้งถังดักไขมันให้กับชุมชนแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นก็คือน้ำที่ออกมาจากถังบำบัดเนี่ยทำให้คุณภาพน้ำในแหล่งน้ำเนี่ยดีขึ้นเราเริ่มมองเห็นปลาเริ่มเห็นพืชที่เคยอยู่ในแหล่งน้ำดั้งเดิมเนี่ยกลับคืนกลับมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้กับคนอื่นๆได้เรียนรู้วิธีการใช้เรื่องของถังบำบัดในครัวเรือนด้วยค่ะ The couple's commitment to improve the water quality in the nearby canals spread to their neighbors. With the assistance of the Water for People Small Grant Program, over 180 households along the canals in 6 subdistricts and other public spaces now have these filter systems. The community has turned the land near their homes into an environmental sanctuary. They've been able to revive about 6.5 hectares of land by improving the water circulation. They've also replanted some of the native trees to restore the natural habitat. At their local learning center, they routinely hold lectures to transfer their knowledge and their commitment for a healthier environment for all. It's their hope that those who attend take what they learn and try to make a difference in their own households. พวกเราต้องการที่จะรักษาบ้านของหิ่งห้อยแห่งนี้เอาไว้แม้ว่าแผ่นดินนี้มันจะถูกล้อมรอบด้วยเมืองและเขตอุตสาหกรรมแต่พื้นที่ที่เราอนุรักษ์เนี่ยมันก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่มาก
วันที่เราเห็นหิ่งห้อยกลับคืนมา มันมีความสุขมากที่เราได้สืบทอดสมบัติทางธรรมชาติเนี้ยสู่รุ่นลูกหลานได้ การประปานครหลวงเชื่อมั่นว่าชุมชนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ชุมชนเป็นส่วนที่สำคัญยิ่ง ที่จะช่วยกันดูแลธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับจึงได้ร่วมมือกับทาง UNDP นะครับมาให้ความรู้ชุมชนที่อยู่ริมน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำแม่กลองให้ความรู้ว่าก่อนจะดูแลธรรมชาติอย่างไรนะฮะก่อนจะทิ้งน้ำลงแม่น้ำลำคลองเนี่ยนะก็ควรมีเอาขยะออกไปก่อนนะฮะมีการทำบ่อดักไขมันต่างๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์อย่างยิ่งนะครับว่าทำให้น้ำดิบของเราที่มาใช้ในมือน้ำได้เป็นน้ำที่ใสสะอาดครับ By turning conservation initiatives into action, everyone can have a hand in ensuring clean, safe water for ourselves, our families, and our communities. This is how a big impact is made with big thoughts of small communities.